Ay, yo no hasta allá y iba a Ay, yo lamentablemente. Nadie para ti juega. Chingada madre. Ajá, pero ya lo vi. ¿Por qué te dije? ¿Dónde están? No, Yo tanto buscando el celular. ¿A qué horas ¿De los dos?
El martes, nosotros voy con unos amigos del trabajo al centro de decir. No, pero vamos a ir aquí en la ciudad. Estamos antes del 18 de marzo. Sí, va a ser aquí. Yo a veces tomo el martes. Puede ser de cómo está. ¿Y te regresas? Bien. ¿Cuánto les falta? ¿Cuánto les falta a tu hermano? Michelle ya una año nada ¡Ay! ¿8? Me falta 4. Oh, sí, ¿verdad? Y quería hacer dos cosas. Y aparte de especialidad, ¿qué quieres? ¿Qué eres especialidad? Y hasta ahorita te va ganando. Ay, justo las estábamos esperando, no se nos pudo por. ¿Y de dónde son tornados? Solo. Marca que soy súper Quiero que les hicieron falta la panela. Este martes no podemos ir. trabajando. No lo vamos a ver. Es que se la quitó. ¿Qué no me lo traiga? Un buen. Bueno, pero también tenía un tema ahí. No, probablemente. Como de no te vayas. Ah, las calcetas. Es que son muy caras. Yo creo que se les envían ¿Qué onda con tus centros? Sí, creo que sí.
¡Aprieta, aprieta! Ah, ya. No, fuera. Sí, también en ese. ¡Qué buena Sobe! ¡Buena Sobe! ¡Vamos, tornados! Yo utilizo toda la chamba para gente. Sí, Jordán. No, no que veías a tus amigos. Vale. ¿Esa dieta es para tapar? Sí. Ay, muy gracias. Ana Jordán. Ay, gracias. Tenemos chido que mostramos un poco. Lo vi desde la ventana y lo vi desde ¡Vamos, Diego, vamos! ¡Buena Dash! ¡Bien, Dash! Porque no. Ah, ya. No, fuera. Sí, también en ese. ¡Qué buena Sobe!
¡Buena suave! ¡Meten la bomba, tornados! ¿No sabías qué era? Yo utilizo toda la chama para frente. Sí, Jordán. No, que veías a tus amigos y Vale. Casualidad es para tapar. Sí. Ay, muy gracias. ¡Ana Jordán! Ay, gracias. Tenemos chido que mostramos un poquito. Lo vi toda la ventana. Y lo vi toda ¡Vamos, Diego, vamos! ¡Buena Dash! ¡Bien, Dash! Porque no me Gracias. Sí, ¿Ganaron, loco? ¿Cómo vas a hacer No sé si se ha ido.
¡Llenas más! A ver si te da tiempo. Dale, ya jugó. Es como 22. ¿Yo qué, güey? No sé por qué se bajó toda la caja. Pues es lo que llega, ¿no? Sí, ahorita te lo mando. Dale, papá. Le dio huevo a cargarla. Sí, no, ya es una cosita. Ver, ¿traes la mochila de identidad? Sí. Ah, hola. Se la di al 3. Ah, pero yo hubiera estado porque se hizo algo. No, no, no. Y una te digo, ambas partes diferentes, se trate mal y se ¡qué bueno, A ver si te da tiempo. Dale, ya jugó. Es como 22. ¿Yo qué, güey? No sé por qué se bajó toda la caja. Pues es lo que llega, ¿no? Sí, ahorita te lo mando. Dale, papá. Le dio huevo a cargarla. Sí, no, ya es una cosita. Ver, ¿traes la mochila de identidad? Sí. Ah, hola. Se la di al 3. Ah, pero yo hubiera estado porque se hizo algo. No, no, no. Y una te digo, ambas partes diferentes, se trate mal y se ¡qué bueno, ma! Ay, mi carnita, la dura todas las tengo yo. Es el amor. Buena, buena, Rubén. Mira, vino hasta acá. Eso se iba todo. A ver si te da tiempo. Dale, ya jugó. Es como 22. ¿Yo qué, güey? No sé por qué se bajó toda la caja. Pues es lo que llega,
billeta, Pupi? Sí, ahorita te lo mando. A lo mejor le dio huevo a cargar las Ya sabes que ahorita. Ver, ¿traes la mochila de entidad? Sí, Y del Chile. se la di al test. Pero yo como que se hizo algo. No. Ajá. Y te digo, jamás me encontré diferente. Trate mal, Toda la vida. Pero no sé con qué no me fui. Toda la vida. Pero no sé con qué no me fui. Con 17. Ah, sí, ahí tu bebé. ¿De quién estabas enamorado? ¡Vámonos, Suave! Solo en tu semana. Estamos, bueno, sí. Lo bueno es que te da algún problema. En este momento no lo he visto con tus tomates. Bueno, es que ahorita, o sea, ella que iba a hacer hasta acá. No, porque no juega. Iba. Que no juega un hoyo, ¿no? Pues apenas nos picó bien feo, todo me marcó. El domingo pasado. Ándale ahí ya. ¿Y si fue él o los hermanos? Según yo, pues. ¿Eh? No, creo que casi. Ah, los que saben. ¿Quién es sus novios? Hay uno que sí. Es que ya se ve mucho la diferencia. ¡Oigan, es chino, igual! ¡Páralo igual! Ya sido muy gracioso que te estoy ¡Órale, Osman! ¡Pura presión! ¡Échale, tornados! ¡Cero miedo! Ahí también le dije a Dash que estaba molesta tu madre. Por eso no lo metí a mí. Porque no me metí en la final. No, yo te lo sé. Te podría reclamar de muchas cosas, pero eres ha sido muy buen amigo. ¡Con la bandera rápidos, man! ¡Oigan, es chino, hijo, es chino! No fue. ¡Atrás de ti, Leo!
Rápido, lavanderos, man. ¿Qué le das? ¡Atrás de tiras! Está haciendo el 13, güey. ¡Defensa! La pregunta con qué dio. Si quiero las cosas. ¡Fer! No tengo espacio. ¡Fer! ¡A Fer! Y esa que está en otro Toda la vida. Pero no sé con qué no me jugué. Con 17. Ah, sí, ahí su bebé. ¿De quién estabas enamorado? ¡Vámonos, Suárez! ¡Hola, Juan! Solo en tu semana. Pero estamos, bueno, sí. Ahora que te da algún problema. En este momento no lo he visto con tus tomates. En realidad puros locos pegados. Bueno, es que ahorita, o sea, ella que iba a hacer hasta acá. No, porque no juega. Iba. Que no juega un hoyo, ¿no? Pues apenas nos pitó bien feo, todo me marcó positivo. El domingo pasado. Dátela ahí ya. Poco apoyo. ¿Y si fue él o su hermano? Seguro pues. ¿Eh? No, creo que casi. Ah, los que saben. ¿Quién es su novio? Hay uno que sí. ¿Ese es su novio? Ya se
ve mucho la diferencia. ¡Oigan, es chino, hijo! ¡Páralo igual! Ya sido muy gracioso que te voy a tener. ¡Órale, Osman! ¡Una presión! No, ¿verdad? ¡Échale, Tornados! ¡Cero miedo! Ahí también le dije a Dash que estaba molesta tu madre. Por eso no lo metieron antes. Porque no lo metieron al final. Bueno, yo te lo sé que ya. Yo que te podría reclamar de muchas cosas, pero eres ha sido muy buen amigo. ¡Para la bandera rápidos, man! ¡Oigan, es chino, hijo! ¡Es chino! Aparte de eso no me caigo. No fue. Es que el otro ya lo sacaron. Sí, pero dice que también le falta inglés. Es que el otro ya lo sacaron. Sí, pero dice que también le falta inglés. Pero no fue verdad. O sea, ya. No, ya me ganan dos. No, 21. El del suave, el de Jordan. Pero si ves, vienes a ver. ¡Bien, Fabricio! El balón que le tiro me lo puedo tirar poquito. What the fuck? A ver si el oficial me paga la fruta. Un sacudo de mierda. ¿Cómo van, hermano? 30-22. Defensa. ¡Vamos, defensa!
Claro, se aguanta y después me tomo esta Bueno, Mariana, ahorita saliendo. Con el gorrito está. ¿Cómo después? ¿No estás con mi tío? Vamos acá. ¿Cómo se llama? ¿Cuánto llevas? ¿Traías de dónde te cambiaste de departamento? Ay. ¡Vamos, Juan! ¡Ay, cabeza fría! No, por cualquier cosa, no. Porque yo dije, si algo llega a pasar, mejor la sorpresa. Él se puso feliz. Dos veces, 22. Venga, venga. Vamos, Dash. Está bien, porque la náhuatl no te deja entre los 14 grandes. O sea, es una persona superior a la. Así que les aguanta. Si quieres, Oye, ¿y qué te dijo? Que tenía un compromiso, ¿no? ¡Sí, ya, Dash! ¡Voltea! ¡Vamos, Fabi! Con falta. Y así fue. ¿Con qué niño? ¿Cómo se llama? Ah, no, porque cuando salimos les pedí una foto. amable. Me dijo, no, está de con la chava. Ah, pues ya en el coche, ya en el coche. No, estábamos. Sí es cierto. No, sí, vamos a tener a todos.
Creo que las tomó el Adrián. Y luego también el Irán. ¿Están en el grupo del bar? Y luego el Max también está en el grupo del bar. No, el video no. Para que ya no salga. No debes saber, mándalo por mí también. Pues eso puede ser una forma de ay no, a dar abrazos y ya te Pero no me cuenta. Mami, el chiste es que Mateo coma con lo que le diste, para que no llegue a comer. Y ya si llega y abraza, pero sí, que sí llegue. Si llega solo, ese solo viene la próxima vez. Que no come. Porque yo creo que les ha espantado. Por eso dile a Mateo, llega conmigo. No le gustaba. No le gustaba. Pero que llegamos y no. Trabajar el segundo día. La segunda ya es cuarta. La de Jordan, la que se le caía en el metal. No, la que se le ¡La defienda, Luchele! la mano. ¡Vamos, Omar! ¡Esa es tuya! ¡Vamos, chicos! ¡Venga, venga! ¡A las banderas, Osman! ¡Directo, banderas, Osman! ¡No le brinques, Omar! ¡Directo! Si la ven, no le puedo subir. Castigo. ¡A la cinta! ¡Cinta, cinta! Ven. ¡Hola, Adrián!
¡Bien, Adrián! ¡Ándale, échale! Venga, venga. Dice, ya no me gustó. ¡Ándale! ¡Es importante, Di! ¡Para! Más, en 40 sí se puede. No le gustaba. No le gustaba. Pero llegamos y no. Trabajar el segundo día. Va a pedir los La segunda ya es cuarta. La de Jordan, la que se le caía en el metal. No, la que se le con el ¡Dale, fiesta, lúchele! No, la mano. ¡Vamos, Omar! ¡Esa es tuya! ¡Vamos, chicos! Venga, venga. ¡A las banderas, Osman! Directo, banderas, más. ¡No le digas, Omar! ¡Directo! Si la hacen, no le puedo subir. Castigo. ¡A la cinta! ¡Cinta, cinta! ¡Hola, Adrián! ¡Bien, Adrián! ¡Ándale, échale! Venga, venga.